Kei pen hong ki-it kei a cicite pen in a nuntakna uh keu tektek ahi ve. Kei pen hong ki-it vo a ci theite pen mi lungnuam ahi ve. Amen. Awkhat nupite a pasal in it deuh le deih hiam deih hiam, hong it ngap kei teh, hong it ngap kei teh. Awkhatte nui nai kei beuh tawh. A nui nai lote mansa zaw neu deng. Hong it ngap kei teh. Itna deih lo sia luai ve. Tua ci lo ding e. Kei bang leltak hong it a nong tenpih zen ci le cin nuam zaw dih ven na pasal. Hong itna bang khang a nan dih ve. Nang pen na pasal hong dim bawl thiamthiam na pin hawm thawh lailai inah a khialhna teng bek hong it hi le cin tua cih kei ni teh. Ci den kei maw? Ai na le. Hong it hi le cin. Hong it a, hong tenpih ta sawm bang, tua dang ding om nawn ding mu cih khat piak takin. Hong it ngap kei teh. Mi khat, bawl khatte a guallalte pen maw, a guallalte kampau dan na ngaingai leu cin. Nong it loh piuh, nong phawk loh piuh, a ci pian kammal na zat le, a zangte na ngai leu cin. Guallelhna lungsim neite. Kei hong ki-it hi. Kei hong ngai lo om kei. Kei hong it lo om kei. Halleluiah. Amah pasalte zong i zite kong hong it ding deih se lua i toto le i zite pen a lungsim nawngkai theksak dih ve. Oh, i zahtan hong it. I lungdam ding hi ziau hi ve. Amen. I zahtaka kei nong limbawl. Pakhatte hawm thawhthawh lai cia kici toto kha e. Kei hong ki-it hi ci sin mah leh. Leitung a zong hong ki-it hi a ci theite pen mi gualzo hi vaw. Hong ki-it hi a ci theite pen a hampha hi. Tuni-ah zaw hangin ah Jesu itna ngah kisa luai cianga tua nitak tawpna an nekna bangah nungzuite kong tawh kiho ngeingai ci leng, no lakah kei khat, kei pen mi khat hong lehhek ding hi uh teh a cih cianga a nungzuite bang pen lunghimawh lua, kei kai tam maw, kei kai tam maw, Topa kuan hong cihna hi a kici ngeingai ven maw? Aina leh tua leh taka pen Johan pen Jesu itna hong it hi cih thei lo cia Jesu ang kingam hithiat lai hi ve. Topa Jesu in ah ama itna khamuanga a angah kingam ngih hithiatte pakta zaw hi ve. Amen. It ding kong hanciamciam ding hi lo in ah Jesu itna angah kinga hithiat dingin a tawldam thei tak ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.